Ju ju bekkunore. Ecche 10 tarik September 2022 sal. California Karuna Buddhist Society Hiyongo torobottun bekkunore siji pobitro Modhu Purnima loge loge bekkunore baledi hamona guri dungor. Ami Modhu Purnima palei, bises guri ama Changmagun Bharodot, Bangladeshot, ar sittun jidu jidu sidi pocchegi, Americat ho, Canadat ho, Australia, jidu jidu agon, jidu jidu Franceot ho, jidu jidu ami Buddho dhormo palei, Modhu Purnima olode amatte ekko biret dangor ekko dhormiyo onusthan, dangor guri palibar sei. Te ei Modhu Purnima onno dejot ama Changmauni otoba ama jara Buddhist agon Bharodot, ar Bangladeshot jara Buddhist iye agon, Theravada Buddhist agon, je dhoronor guri Modhu Purnima palei, thik se dhoronor guri onno dejot no palaileyo amatte ekkan biret ekko iye utsob. Te ei Modhu Purnima bo ami hobor pede olode bandor, je ekko bandor modhu dan di, ar se modhu dan dinei sittun duri Modhu Purnima iyon de suru oye. Ei modhu dan dide olode ei wo duribar second majot, wo duribar second month, wo doronne July-ot purnima-ottun duri August, September. Te August-ot uggo purnima jai oi. Te September-ot uggo purnima eje, September-ot oi ama ei Modhu Purnima bo pore. Ei Modhu Purnima bo ninei ecche toma sidu mui idu background history toma loi share guribar sangotte. Modhu Purnima jini ami hobor pei, uggo Bhogoban Buddho pareli iye jarot jeye, sidu ekko ede tare siye, etto sade, etto nitto tare seran protto bekkun, nole hana haddo bekkani sei etto tare take care gotto. Te se poredi ekko bandor iyani digine digi, te modhu bangine bangi ani digoi, te dan digi, iyanoi ami shortcut-e hobor pei. Mattor iyot ekkan biret ekko history, historical background age, iyot ekkan biret ekkan karon age. Mui ei se karonani pudi dibatte, pudi ba bangi hoi dibatte, ecche sigon sagon video bo bana oye. Suru oyede olode ekkan jaga age Bhogoban Buddho amolot Khasi, Khasi jidu, Khasi sidu, Khasi, Kosambi, Khasi noi, Kosambi. Kosambi hiyongot ei ghotonan suru oyede. Kosambi hiyongot ami jara jara Dhammapod boibo pocche, Dhammapod boibot poille wagga, nole poille worgobo olode Yamaka wagga, te se Yamaka waggabor third and fourth, titiyo and chatutto je gathagun agon, Akkocchimang avadhimang ajinimang ahasime ye ca taṃ upanayhanti verang tesaṃ na sammati. Aro ibe titiyobo, chatutto gathabo agede, Akkocchimang avadhimang ajinimang ahasime ye taṃ na upanayhanti verang tesu upasammati. Ei gathaguno otto olode poille gathabo, jibe babede oi, ete more gel di, ete more majje, ete more ogoda hoye, ete more odei di, ete more dagadi gocche. Ei iyani jokke monot bani thebo, bar bar aro tare hi honne hena pelebar sebo, tarar ei henani hono din bondo noi. Te chatutto gatha hoide, Akkocchimang avadhimang ajinime, ete more gel di, ete more majje, ete more ogoda hoye, ete more bodnam tangedi, ete more odei di, ete more dagadi gocche. Sinik guriliyo mattor ei gyani manuccho siyani monot bani no ragenei te hena pelebar no sai. Te siyot jokke ta monan hi hobo, songjom guri ragi paribo, ta monan songjom, songbor guri ragi paribo, sei hena, sei boiri bab, jiyan hatred hoi Ingrejini, jiyan ami hi hobo, hena pela peli hoi, se hena pela peli ani siyot oi bondo oi. Ei gathaunor otto Dhammapodot age. Mattor ei gathagun hette huo oye, sei story-un, kahiniyani agede olode Otthokatha. Te Dhammapod Otthokatha, mane Dhammapod Otthokatha boi amattun jana puribode ei purnimabor, Modhu Purnimabo hette oye. Ei se gathabor kahiniyan mui toma loi share guribar semme. Kosambit ekkan hiyong elo, Kosambi hiyongot, siyot nanan babodor bhante thedak, Binoy dor bhante, Sutro dor bhante, Obhidhormo dor bhante. Te jokkene nahi Bhogoban Buddho amolot jara bhante unno, tara ei hi hi agon Tripitok dora, mane tinobo pitok tara mugoitte paron, ar janon. Ar hi hi bhante agonne bana tara Binoy pitokko ar hi hi bhante agon Sutro pitokko tara gome dale poron, iye guri paron, study goron, te tarare Binoy do Sutro do hoi. Te thik senenni guri dijon bele ekko bhante, ekdine bele ekko bhanteye, sidu se hiyongot, te bele jokkene iye hobo toilet-ot jeye, toilet-ot jene jei, ekko Sutro dor bhante. Te Sutro dor bhante toilet-ot jeye, toilet-ot jene jei, ta haman ses gurinei guri, ta sei pani lodabot nahi ekkana guri tuk guri pani pele ecche. Te pani pele ejana pore ta loge loge picchedi, jokke ta haman ses arekjone jeye, sibe olode nahi Binoy dor. Te jene jei, ta sei pani pele ecche de, lodabot pani pele ecche de paniyan dekkigoi. Degine degi, te ecchegoi, te ene ei, te se bhantebo pujor gotte, "Accha, tui hi ikke jeyocchi se bhantebo nahi? Mane pani tui hi pele ecchocchi?" "Ode mui ekkana pani pele ecchonge, ode mui ikkine jeyonge." Te Binoy dor bhantebo, "Te tui hette pani pele ebe? Tui hobor pacche sen guri pani pele ele, lodabot nijo haman gurine guri pani pele ele tor ekkan binoyo apotti oide hobor paj?" Te se Sutro dor bhantebo hotte, "O, ado siyan mui hobor no pang. O, sorry, more ekka maaf guri, siyan mui do hobor no pang." Te maaf guri siyan no hoi. "O, sorry, mui do siyan hobor no pedong." Mane siyan guri nahi hoye. Se poredi ei Binoy dor bhantebo hoyede, "O, thik age, siyan osubide nei. Hobor no peye guri jokke tui pele ecchu, tor siyot apotti oporad no obo." Te siyot nahi dijone mitmat guri ela. Te etara Biret Mohathero bhante, tara siyon dangor dangor bhante dunojon, ekjono under-e pach sot jon bhikkhu, mane tara siccho elak, Binoy dor bo do pach sot jon siccho elak, ar Sutro dor bo do pach sot jon siccho elak. Ei ghotonar poredi Binoy dor bhantebo hi gocche, jokkene nahi ta pach sot jon siccho sidu jene jei hoye goi de, "Oi pholona, emba ekko mohathebir oye, te ejo song Binoye hobor no pai, te enanye jene jei, tar mane hi hobo, aga jene jei, mane hi hobo, paina gorotte aga salotte enanye guri pani pele jai, jiyan nahi Binoye oporad oi." Te enye guri ta sicchunore hoye, te ta Binoy dor bhantebor sicchune hi gocchon? Ui se Sutro dor bhantebor sicchune do jene jei hodon, "Ei toma guru thagurbo emba ekko mohathebir, te ejo Binoy hobor no pai, eh? Te ejo enanye enanye guri Binoy bongo gore otoba iye apotti oporad guri guri gurinei thai." Te se poredi hi gocchon, ei pach sot jon Sutro dor sicchune tara guru thagurbottun pujor gocchon, mane hi hobo, "Bhante, bhante, uttara he amare enanye enanye hette hodon, tobe biruddhe?" Te sokke de, "O ma, oni, te na hoyede more, senenye guri pani pele ele bele siyot do aporot apotti noi. Te ikke te senenye guri te bodnam gorilo, te olode ekko liar, te olode ekko mittuk, te olode ekko mijoda hoye ekko dongi phagibaji ekko, sibe manuj." Te se poredi hi oyon, te uttara Sutro dor bhantebo sicchune jene jei, Binoy bhantebo do jene jei hoyon de, "Oi, toma mohathebir bhantebo emba emba oye, tui de mijoda hoi, te do ekko phagibaji, te do ekko mane indi undi jempai hoye berai." Te tara jerani hi gocchon, ei ghotonan emon guri siri jiyegoi, je Binoy dor bhantebo under-e je sicchun tara mane torka torki bajeyon, aro Binoy dor bhantebore otoba Sutro dor bhantebore support diye je bhikkhuni oyon, tarayo mane bagabagi oyon, emon bagabagi oye, jerani siyan goda hiyongor moddhe mane sidi pocchegoi, sidi hiyongottun nahi bele sei hiyongo debota jara rokka goron, gihi debota hon, je rokka hon, tara do sidi pocchegoi. Te etattun eta, etattun eta, etattun eta guri goda bekkan bele sidi pocche. Hiyongot mane bag bag oi jeyondoi. Se poredi hi oye? Bhogoban Buddho hanot pocchegoi. Bhogoban Buddho hanot purinei puri Bhogoban Buddho olode bhikkhugunore, "Bhikkhugon, tumi siyani ei dhoronor osobbo ham no goccho, ei dhoronor biyakkulo ham no goccho. Tumi ekko bhante, ei dhoronor bagabagi gorana usit noi. Bagabagi ole manje soj pan, manje tomare hena pelebar, manje tomare khoti guribar iyegan, mane ju sujokko bari jai oi." Te emon guri mane tara emon torka torki bajeyon, baga baga oyon, Bhogoban Buddhor hoda porjonto bole ei bhantegun no sunon. Te hiye hiye bole mane Bhogoban Buddhore yo bodnam gotton, mane bhantegune ai, tara hodonne. Bhantegune hodonde, "E Bhogoban Buddho do Buddho oi jeyegoi, ta hamani te gocche, te ekko famous, prosiddho manuj. Ami do hissu nei, ami enanye guri manje amare aro mane bahini guribak," ei dhoronor guri tara hoi bula buli gotton. Te Bhogoban Buddho degatte ei behuppuno loge thenei te hono lab nei. Te se poredi Bhogoban Buddho hi hobo decision lolode. Te igun ei behuppuno loge tele nijeyo khoti oi, ei Kosambi hiyongor bhantegunore baga bagi gurinei pele jeyegoi. Te ei sokkene Pareliye jarot jaide, Pareliye jarot jeinei jei, ei se uggo Pareliye et jibe Edo group-ottun sari jeinei jei, te gai gai sorette. Hitte gai gai sore, te nahi kra jokkene Edo group-o loge thai, ettune tare bejal goron, te haidi gachchani mane hedun doi, je delaun bange se delaun gachchan tar age, se sigon sigon Edo songune disturb goron di, te pani hade hade mane se Edo une disturb goron di, paniyan huluk guri dun. Ei se bejalor dara teyo se jarot gai gai age udi. Te se poredi Bhogoban Buddho jokke jeye, te etto nahi nitto tare take care gotto. Te tare hana haddo nitto ani dido, somoye somoye tare siyong habedo, ar se loge loge phol fruit habedo, ar Bhogoban Buddho mane Pareliyo bonodoi sokkene siduyo hi hobo uo durilogoi. Te indi ei somoyot hi olo, bhantegunor jokkene dayokkune hobor pelak, mane bhantegun baga bagi oyon, tara hol baja baji gotton tara tara, ar Bhogoban Buddho ei harone te Bhogoban Buddho hiyongottun jiyegoi, te tarare pele jiyegoi. Iyan sunei sunei dayokkune Bhogoban Buddhore tara bhantegunore hoyonde, "Bhante, tumi jodok din song Bhogoban Buddhore ani no paro, tomar dare ama Bhogoban Buddhore ami arelong. Tumi jodokkon song tumi ei somadan no do, sokkon tomare ami siyong no dibong." Ta hi olo, jerandi 3 mas songe tara nahi bhantegunor siyong hei no pan, ta manjuttun, dayogottun, tara sodor manju hudum udinei siyong hei peyon doi. Te indi uo suru oye, uo suru oye henettei, te Bhogoban Buddho yo no ejegoi, ar bhante bhikkhu uniyo tara bare jei no paron. Te indi ei etto jokkene Bhogoban Buddhore ringi sar, haino haddo der ekko bole bandor, se tai nitto. Te ei se bandorbo hi gocche ekdine, hi etto hi pujo gore no gore, siyani denei dei. Te teyo bandorbo Bhogoban Buddhore ekkan mane indi sotte undi sotte hi dibo, hi dibo guri ekkan mudu battun, mudu ban se delat agede, se delabo bangi dinedi Bhogoban Buddhore puja gocchege. Poille poille Bhogoban Buddho nahi se muduan no loi. Hette no loi, te saidi mudut nahi se hiju puk elak. Te se bandorbo hi gocche, se pukkun peledi, pele dinedi te sokkene bela Bhogoban Buddho guji loi. Te iyottun ekkan buja puribo de, Bhogoban Buddhor mental state otoba bandor je mental state henan jen. Bhogoban Buddho hobor peye de ki bandorbo sei modu ban bangine bangi Bhogoban Buddhore pujo gorile ar siyodo puk elak, pukkuno te soreye. Hintu Bhogoban Buddho je ekkan koruna moitri elo bandorbor proti, haron te hobor peye de bandorbor ayu tar homi koi, ayu koi mane somoy ecche tar mori jeballoi. Hintu ei somoyot jodi boggo bandore jodi Bhogoban Buddhor Tothagotor ekko jodi dan gorede oi, te se biret punyo obo. Te senotte te moitri mone ei bandorbor danan gojili oide, modu danan. Te ei settun duri Modu Purnima nange ei purnima mane sittun duri suru oye. Te jai hok, kahiniyan iyot thum noi, kahiniyan aro lamba oi, henanye oye. Se poredi bandorbo huji oni oi, indi palade, undi palade, delattun dela palade palade nahi mori jeyegoi, mane siyottun bangi, mora delat jokke utte bangi purinei pore madi purinei mori jeyegoi. Hintu madi purinei hi obo? Bhogoban Buddhore je ekkan modu dan di, sei pobitro chitto bole te mori jeinei jei oi Tabotingso sorgot nahi te Deboputro oni oi jonmiyegoi. Te ei poredi hi olo, jeredi 3 mas hade jelogoi, 3 mas hade jade Srabostittun. Srabosti ar Kosambi balok durot. Kosambittun Srabosti olode prai 300 kilometer durot. Te 300 kilometer durot ole sidu hobora hobor thai. Sravostit jidu Anathapindika ar Visakha dokken bari dangor dangor upasika un than. Te sidu hobor jiye Bhogoban Buddho nahi ei dhoronor Kosambit ekkan hiyongot bhante bhante hol ba jiun torka torki baga bagi oneyo Bhogoban Buddho sare jeyegoi. Te se poredi Visakha hi gocche, Anando Bhante idu jeinei je Anando Bhante idu onurot gollogoi, Anando Bhante, please, tui judi parocche Bhogoban Buddhore dagi anno ja, Sravostit idu dagi anno ja guri. Te se poredi Anando Bhante mane hi hobo, iye gocche, mane siyen gojileye. Te siyen gojilonire Bhogoban Buddho je pareleye jarot thai sidu rona don. Te ei agede arekkan kahini hubar puri pellongode olode Kosambi hiyongottun jokke Bhogoban Buddho pareleye bonot jar sokkene ekkan adamot te aro sidu yo siyong habi, siyong heyegoi. Siyen olode Balaka Gama, Balaka Gamat je Balaka adamot, Balaka nange ekko je nun baneye manuj oido te siyong heyegoi. Te jai hok, iyani hottagan ekkani hoyonge olode se puri pellongotte mui. Te se poredi mui sondeho goronge, mane Kosambittun pareleye bonodu prai hoito balok din lagibo, di ek din ada poribo. Te adi adi Bhogoban Buddho pareleye bonot lungigoi. Te Sravostittun aro pareleye bonot ette solede hoito 2-3 din hoito adi eja pore. Te haron olode 300 kilometer iddur baluddur. Te nitto judi adi geleyo je baluddur lagegoi. Jai hok, Anando Bhante hi gocche, balok din adi adi jeinei pachchot bhikkhu loi Bhogoban Buddho idu lungigoi. Amattun arekkan monot raga purede se amolot Bhogoban Buddho aro Ohot Bhante un tara adame adame adi adi beredak. Hette iyot ek ret, ubot ek ret bhat hei te adamot bhat hei tara dhormo prochar o goron, se loge loge tara indi undi yo beran, te sob somoi ekkan beran doi, te prochar gurinei. Thik senanye guri Anando Bhante lungigoi Sravostit, Anando Bhante Sravostit lunginei lungi, Sravostit ngotte pareleye bonot jokkene lungilogoi, lunginei lungi ettu idu, ettu jokkene dekki, Anando Bhante ejer. Anando Bhante ene mane ettu mone hocche ekko sottur ejer. Te jenendi hi gocche, mane ekkore hi urung barang guri Anando Bhante mujunge ette solat Bhogoban Buddho tare thamiye, pareleye Hostiraj, te olode mo siccho, te senanye ekko sottur noi, se poredi nahi iye gocche. Te ettu mone mone bappede, thik age, Anando Bhante aro hi gocche, pareleye bonot, se jarot jiyot thai Bhogoban Buddho, siyot jebar agedi ta loge je pach-sot jon bhante elak, tarare sei adamanot pele jeye, haron te mone gorette Bhogoban Buddho ei manjor bejale, manjor hi hobo, hol hojjet darai te gai gai idu agege. Te idu age aro hodak guri mui jodi pach-sot jon bhante loi idu thangi hodo Bhogoban Buddho ekka diddiri pebo. Te senette tar age mui je gai gai jang. Se manosikota loi Bhogoban Buddho idu te jeye. Jene jei, side jeye, side jenor poredi Bhogoban Buddho tare hub aji huji gojilelo, se poredi ettuyo tare hi gocche, ettu mone mone babette mui ekkana ei bhantebo judi gom bhante ole mui ekkana tare ekkana test guri sang, check guri sang. Te hi hoide, te babette judi mui je jagan Bhogoban Buddhotte je asonan banei dong, te judi ei bhantebo se asonot bojegoi di oi, nole ta pojani siyot thoi di oi, ta mane ibe ekko oboddoro ekko bhante. Te mone mone nahi bappi. Te jereni Anando Bhante hi gocche, hobor pai Bhogoban Buddho asonan hubot, se toledi madit bele bujilogoi, ar ta sabekkoyo siyot tologoi. Te bele ettu ekkena mane gome dale aro olor oi. Te siyot Anando Bhante baber, Bhogoban Buddho olode ekko rajar po. Te ta hiyegan bari mane huji, ta hiyegan bari ekko, te ei dhoronor obostat 3 mas song jaro bidire hene thelogi nanan baboder guri ekko mane hub sipora har mone mone. Te sipora heneyo hi hobo, Bhogoban Buddho jarani do hoda holo. Anando Bhante re pijor gotte, "Anando, tui hi gai gai ecchoj?" Te hotte, "Na de, aro mui pach-sot jon bhante ecchon, tara adamot agon. Tottun age judi mui onumoti pang, sokkete mui tara loi ebar ekkan mor plan elo." Te thik age. Te se poredi holo bel, Anando Bhante holo, "Bhogoban Buddho, Tor Kosambi je ghotona ghotte, siyenette ami hub bari laj gora para oye. Tara se adamot tara hub bhantegunore nahi ekkene siyong no padon, taratte hub bodnam oye. Te jai hok, amar shroddheyo Visakha aro Onathpindik ei upasok upasika uno tore Sravostit nejebatte, phang guri nejebatte more idu to sidu padeyon. Senette mui idu ecchong. Te Bhogoban Buddho hub huji mone guji lolo, guji lonar poredi te paccho bhante unore bole dagi loi siyot, dagini dagi te siyot bole ekkan dhormo desona di. Dhormo desona dide olode Digiti Kosala jatokko ar arekko olode hi honne, arekko jatok olode Sammodemana jatok, jibe Sammodemana 33 nombor jatokko, Digiti Kosala jatokko 371 nombor jatokko, siyot nahi jatok onusare tarare dhormo desona dilo, se paccho jon bhikkhuye nahi orohot oyon. Ar monot ragi, ei paccho jon bhikkhu igun noi je jara hol bajeyon Kosambit, sigun noi. Ede ei paccho jon bhikkhu olakke Anando Bhante loge Sravostit ecchonde bhantegun. Te se poredi mui ekkan aro siyot hong, se Sammodemana jatokko kahiniyan ekkare mui tomare bange hoi dong. Sammodemana jatokko olode bohut agedi bodhisotto jokkene nahi matte peguniyo jonmeye, matte pegot sokkene nahi uggo matte peg hi obo, sigari uggo elo, sibe matte pego dokken nahi duguri jane, sini guri nahi matte pekkunore duguri duguri ta duguri matte pekkune mone honde aro pek jone, aro uggo pege dager tarare. Ei dhoronor gurinei sei jak jak guri siyot jele ei sigaribo nahi jal sumutto ei matte pekkunore duri do. Te bodhisotto siyani dekke hobor peye, hobor pene pei te olode ekko leader, te senotte ta bad bagi se matte pekko iyegunore, ta sicchunore olode, ta pokko padigunore olode, tumi ei dhoronor ibot uggo sigari age, tattun sotorko guri theyo, mui tomare ekkan buddhi dong, ei buddhi loi tumi thele, ekota loi judi ekota guri thele, tumi bajiba, ar judi no goro de muriba, seni roye. Te hi gorana bele? Jokkene ei sigaribo tomare jal padibo, bekkani hi hobo? Toma madabo uju gurinei guri, bekkune ekko somare madabo uju guriba, ekko somare tumi doani milinei mili uri jebagoi. Te uri jeinei oi ekkan hada bono sere tumi jalan thoi diba. Te jokkene ei tumi jokkene se hada bono sere jalan thoi di pariba, sokkene sei sigaribo ette utte tumi sei tun jalo bidirettun tumi siri, mane uri jei pariba. Thik seni guri buddhi dilo, thik seni guri hi honde tara se haman gottak. Te jedok bar sigaribo tarare duribar se, sedok bar tara se jalan senani uri neje neje tara sittun poranan bajeyon. Mattor ekdine hi oye, ekdine bele uggo sei sigaribo ta mukkottun bele goba hiyegoi. Tumi, tui haidu edok bar iyo hoyek din olo tui amare sigari no anor, tui mane matte pek no anor, tenga puji nei hi gorot, tui hara aro uggo mok suk piyoj nane ei sei guri nahi tare tane ekku holo. Te sigaribo holode, na, na, seni noi. Ei dino duggo tara matte pekkune bari hi hobo, buddhiban oyon, tara hub ekota guri ham gotton. Te hoyek din dojjo dor, tara ekotani bangi jebo, ekdin ekdin tara hol bajebak, sokkene mui bekkunore durim, sokkene aro matte pekkun ani dim, toi matte pekko ami bhat rani hebong, aro siyen bijinei mujunge mui tore sonar ubo ani dim. Siyani aro promise gocche ta mokko idu. Te se poredi hi oye, thik age, ekdin sedokken oye, matte pege pege hol hojje oye, henanye guri ui ekdine bele uggo pege aroggo pego madat ladi di, bhulokrome ladi di jeye, ladi di jene je hi olo, sorry, sorry hoye, hintu jibe ladi heye sibe no mane. Ei, siyot aro huda hudi hojje baja baji solle ei matte pekkuno bidire. Te jerandi siyot bodhisotto jibe te sokkene te pei gelo, degatte iguno loge tele nijeyo muri pebo. Ar manjeyoreyo mane hoti obo, te hi gocche tar hudummun jara gonisto ye manuj elak, tarare dagine dagi sei pego dolottun nigili jeyegoi. Ei poredi indi sei ba pacchoj jon tara tara je huda hudi je guri guri elak, 1000 bo matte peg elak, se matte pege tara tara baga boge tara tara huda hudi bajeyon. Te ei se somoyot ei sigerbo ine jal padene bekkunore duri nejeyegoi. Te jokkone jal patte jibe huda hoye, jibe ladi diye, uteyo mane hena pela tara tara guri. Tara don thik age, ecche dega jok mui judi uri no jang ode tui hene uri nejaj? Taxi anye udeyo senanye mui judi uri no jang ode tui hene jalan uri nejaj? Ei dhoronor behub murukkor mane se manosikota loi bek 1000 jikko matte pelak bekkun duri nejeyegoi sigiribo. Ei sei matte pekkunoi ei bhanteun mane jara hol baja baji gocchon 1000 jon. 1000 jon ui purbo jonomor je ekkan tarar obbej elo, mane sob somoi ekkan manjor loi bejar baja baja baga bagi oi. Te ei sei purono obbejchano ejo song manuccho hulodonno tara pele no paronne ai. Te se poredi hi oye? Ei se Bhogoban Buddho igunore se bhantegunore hotte, igun olakke purbo jonmodu tara ei ekota areyon hotte tara poranan areyon. Manje tarare, sotturugune tarare hi honde, iye guri pacchon, tara duri neje pacchon. Ei bhikkhu une hoye ei bottoman somoyot tara ejo song se iyani pele no paron obbejchani. Te Bhogoban Buddho siyot areggo jatok jibe 300 mane 371 nombor jatokko, Digiti Kosala jatokko ekkare holo. Digiti Kosala jatokkot hi oye, uggo rajai areggo rajar goda sompottiyani hari loye. Kasi rajabo, Kosal rajar uggo se somoyot Kosal rajar mane sompottiyani hari loye, rajyoni hari loye, ta ma bappune mari peleye. Hintu je Kosal raja pobo jokkene te sigon olo, tar ma bappune hub gyani guni elak, ta pobore gome dale mane sigeyon, dhormo hormo sigeyon, senotte te hi gocche? Se Kosal raja sigon thakke je dhormoani sikke, ekdin emon ekko somoy ecche, ta je rajabo ta ma bappuna mare pele don, se rajabore mane mare pelebar bek sujokkan ecche. Se somoy jodi ei rajabo mare no pelai, te tare hub map guri di, map guri dinedi mitro ijebe gojei loye, sittun duri tara sei je hena pela peli iyan je elo, mane bobissodot obar sombabona elo, siyot oi thum oye. Jodi te se sujogot jodi ta raja, se rajabore jibe ta ma bappun mare pele, se rajabore jodi mare pele do, hoito tare se rajabor sodossogune hoito etare aro mare peledak. Sidanyo hena heni gotte gotte tara se hena heniyan mane continue oi jede gotte senottei. Te siyot jokke map guri di, siyot jokke te se rajabore map guri di, tar dijonor proti biret ekkan moitri ar sneho jakkegoi. Se poredi aro se rajabo ei gabujje Prince Rajkumarore ta jiboloi jora banei di tara jereni moitri oi jeyondoi. Ei siyano Bhogoban Buddho ei gunore hoi dibar seye, hoi dibar sene se hoide, iggo raja areggo ta ma bap, iggo po ta ma bappunore mare peleye rajabore map guri di patte, tara jodi sotturuttun no oni mitro oi patte, tumi hette oi no patta. Te sei dhoronor guri desona di. Sibe olode Digiti Kosala jatokko tumi madi paribagoi. Uggo olode Digiti Kosala jatok, 371 nombor jatokko, arekko olode Sammodamana jatok. Ibe olode 33 nombor jatok. Tumi nije nije pori pariba. Te se poredi hi olo? Se poredi Bhogoban Buddho somottu Anando Bhante ar pach jon bhikkhuye Sravasti sidu jela, Sravasti sidu lungi lakkoi, Sravasti sidu lungi lungi sokke uo bangi jeyegoi, mane uo sej oye. Uo sej ona poredi be ei je Kosambi ghotonar kahini bek sidi puri jeyegoi, goda onot iyet. Kosal raja hotte Bhogoban Buddhore, Bhogoban Buddho, se bhikkhun judi ei Sravastit ejon de oi, mui tarare sumibar no dim. Ta Onatha Pindigoyo hotte, sei hol bajeye Bhogoban Buddhore opoman guri bhikkhun judi idu ejon de oi, tarare mui hiyongot no borim, Jetobonore mui hiyongot no borim. Te se poredi aro iye Sujata yo, Sujata hotte Visakha yo bele thik senanye guri hoye. Sidu tara mono duk peyon do hitte Bhogoban Buddhore tara enne guri mane omanno goron tarar iye. Te siyan ghotona oleyo Bhogoban Buddho hub moitri, koruna bana ekko biret ekko te mahapurush. Te Bhogoban Buddho hi oye? Te se poredi nahi Bhogoban Buddho map sebatte undi Kosambi nogorot bhantegune tara siyong heno bana bek bondo guri don. Se poredi dayokkune tara heno jodok din son tumi Bhogoban Buddho do map no sogoi, Bhogoban Buddho tomare map no gore, sedok din tomare ami siyong ar hi hobo choturpotto bekke ami no dibong, bondo guri don. Te se poredi se 1000 jon bhikkhu, 500 jon binoydor bhikkhu, 500 jon sutrodor bhikkhu Bhogoban Buddho do jelak. Bhogoban Buddho do jade solat someban no dun noi tarare, someban no dun noi, someban no dun noi, oleyo Bhogoban Buddho tarare hoye, onumoti de, te thik age, hiyongo bidire tarare soba je dhormo holo bidire tarare ebar do. Te emon guri tarare iye oyon, onno bhante uno tara hure no jan, onno bhante uno tara hure hoda no hon, hono jone patta no don. Te sei adame adame jokke sidi pocche ghotona kahiniyan. Te bekkune bele se bhante un, se bhante un honna, se bhante un honna, bekkune bele pijor goron. Te bekkune bele degon, ei ye ei 1000 jon bhante, ei ye ei 500 jon bhante, ei ye ei 500 jon bhante. Thik senanye guri bekkunore bele degi don tare. Te ei siyodo mane tara bari ijjot jelegoi, laj jelegoi, opoman helak, aro manjottuno tara mane hi hobo siyot tara hi hobo laj pela helak. Te ei sokkene te tarar bul Bhogoban Buddho iye hi honne homa guri dilo. Bhogoban Buddho homa guri denar poredi olode, "Bhikkhu, tumi hono din ei dhoronor bagabagi iye no goccho, siyani tomare no manai. Siyani tumi jodi bagabagi ekotai olode tomare shoktiman ragebo, ekotai olode tomare unnoto gorebo, tomare poran bajei dibo." Te se poredi ui se matte pekku kahiniyan, jatokko kahiniyan holo, tumi ei agediyo enanye enanye ei ekota bangi janar harone toma poranan areyo. Ei jibonot o tumi jodi ekotan arode oi, are tumi tomar khoti obo. Thik se dhoronor guri upodes dilo, thik se dhoronor guri mane ei jatokko iyan sej olo. Te ei Modhu Purnima ei kahiniyani bekkani egottor. Modhu Purnima bana bandujje modhu dan de siyan noi. Modhu Purnima olode ekkan ekota onar ekkan hi hobo, symbolism, amattun ekota guri tha puribo. Arekkan olode hi, arekko etto hodan mui hoi puri pellung de, etto jokken nahi Bhogoban Buddho parile ye jarottun nigile jalloi, etto nahi hub iye gocche. Tebatte, ragebatte seye. Tarpor Bhogoban Buddho hoide, "Hostiraj, iyan olode to jaga, mo jaga olode adamot, mui olode dhormo prochar guri pem, mui manuchchuno hoda hoi pem, mui tarar dhormo iye sigei di pem. Tui ar adamot no jejar, adamot judi degonne tore, manje dhoribak, tore hub khoti obo. Tui ei mui ecchettun duri tui more no digibi ar, mui ittun jangoloi, Pareliyo bonot." Te ei hodani sunine suni hi oye, Pareliyo Hosti Raja Bhogoban Buddhor proti emon tar gobir shraddha elo, emon tar ekkan murottun duri jekke shraddha elo, Bhogoban Buddho hi hobo, mane jade gosolop bele seroi jiddur song dege siddur song seroi jokke nahi no dege ar, ei siyodo tar poranan padi jene je siyodo heart attack onei oi muri jeyegoi. Hintu muri jade solado Buddhor proti je ekkan shraddha elo, sei punyo kusolor harone te Pareliyo Deboputto nange oi Tabotingso sorgot jonmo liyegoi, bandujje je sorgot jonmo liyegoi, siyodo jonmo liyegoi. Ei kahiniyan ekka hobar puri pelung de. Ei Modhu Purnimar background history olode enanyen. Ei sokkene yo Bhogoban Buddho amolodu je bhante une je hol bajeyon, tarpor siyan mitmat oye, se poredi Bhogoban Buddho tarare ei hol bajeye bhante unore bagabagi oye, bhante unore sari jeyegoi, sari jeinei Pareliyo jarot jeye, Pareliyo jarot tare se Pareliyo Hosti Raje tare ringi seye, se poredi bandorbo ringi seye, se poredi Anando Bhante Srabostittun hoja ecche, ar Srabostidu Bhogoban Buddho jeyegoi, ar Koshambi Srabostittun olode 300 kilometer durot, prai 288 kilometers, te sidu Bhogoban Buddho jade soladu dhormo prochar guri guri jeye. Se poredi Bhogoban Buddho jokke Srabostit lungigoi, te lare guri Kosambit je bhante uni hol bajeyon, bagabagi oyon, tara map seyondoi. Srabostit je map seyondoi. Se poredi Bhogoban Buddho ekota guri thebar upodechan, ekota guri thebar iyegan je ekkan shokti, unity is strength, jiyan hoi, matte pekkur je jal pojjonto tara si uri nije paron hon ekkan somossa oleyo, ei siyan bangi dilo. Iyan olode Modhu Purnimar importance. Bekkunore patturu turu janangor, iyot mui ei Modhu Purnimar kahiniyan thum guri dilung, ar onno hiju Modhu Purnima iyot oi, Modhu Purnima mane olode bana modhu dan dena noi, Modhu Purnima mane olode ekota guri thana, ar eke oporjonore, mane arekjonore map guri dibar shoktiyan tha puribo. Arekkan olode se honodin hena pela peli sei manosikota monot no ragana. Karon iyani jonom ki jonom, jonom ki jonom picche firi firi ama loge eje ar amare hub duk de, hosto de. Se hostottun, dugottun mukti pebatte, soran pebatte ole haro jono proti hena pelebar manosikota no ragana, ar rejareji no gorana, hena pelapeli no gorana, bagabagi no gorana. Iyan oi olode Modhu Purnimar, hi hobo, importance, morals ani. Bekkunore arekbar patturu turu baledi iyot oi thum.